país. Tè, bonjorn, Parpelets. Que bon vent vos a dut? Oh, es pas lo vent que m'a dut, es lo mèstre d'escòla que me manda. Ai, es rapòrt i pichòt? Tot just. Es rapòrt i pichòt de ta sòrre Zeta. Voudriá saupre coma vai que van pas a l'escòla. Son malauts? De que fau i faire? Ben, se son pas malauts, fau que vaguon a l'escòla. Son mèstre, sas. Mai quora sauprà çò que vòu aquel òme? Lo mes passat, li trobava talament insuportable que totjorn i prometiá de li faire bandir de son escòla. E ara que i van plus, i van lo cercar, e per lo gardar encara. Ah, mon paure Parpelets, i a de gents que son penibles, sas. Mai enfin, monte son ti nebots e monte se tenon? Plus res lis a vists? E se son malauts, coma vai que lo mètge es pas encara vengut li veire, hein? E quau vos a dit que lo mètge èra pas vengut? Oh, li vesins l'aurián sach. E l'an pas jamai vist. Enfin, Naís, parlem francament, hein? I a quicòm de pas clar dins aquel ostau. De qué se passa? Ah, vos vesiáu venir, Parpelets! Es pas lo mèstre d'escòla que vos manda. E non, es la comuna, es li vesins, es tot lo vilatge parelh. Anem, digam-lo, vos podiatz plus tenir, eh, de saupre çò que se passa aicí. Ben, a te dire la veritat, Naís, es un pauc verai. Mai deves ben comprendre que tot aquò nos fai pro chifrar. Sabèm plus de qué nos imaginar. Avèm bèl a carcular e recarcular, arribam plus a n'atrobar lo mot de Santa Clara. Enfin, Naís, veicí 10 jorns que siás arribada aicí, en cò de ta sòrre Zeta. E ben, ieu vene pro sovent passar una setmana o doas, mai vos pensatz qu'a pas besonh d'ajuda, emé si tres pichòts aquí, li dos bessons, Gusta e Tetina, qu'an pas 12 ans, e la pichòta Zeta, Zina, que n'a 9, e en mai d'aquò lo papet, qu'a si vièlha crotz ben marcada sus lis esquinas aquí. Alòr, vos cresètz qu'an pòde? E ben, ieu vene donar un còp de man. Mai m'anatz pas donar tòrt, pasmens. Ah, non! Res te trobarai dire. Solament, que vòs? E ben, de qué i a solament? Despuei 10 jorns que siás arribada aquí, plus res es sortit d'aquel ostau franc que tu. Zeta, ta sòrre, a plus mes lo nas dins la carriera. Li pichòts se son plus mostrats, pas mai a l'escòla que a córrer per òrt. E lo papet, hein, degun l'a plus vist tubar son cachimbau sota lo gròs acacià. E m'aquò? E m'aquò, m'aquò, aquò es pas naturau. Lo reconeisses pasmens qu'es pas naturau? Anem, de qué se passa? Eh? De qu'es arribat? Monte an passat tot aqueli gents que vesèm plus? Lo comprenes, Naís, avèm lo dret e mème lo dever de nos demandar. Monte son? De qué s'es passat? Oh, me parla! Oh, mon paure Parpelets, se sabiatz! Ah, se sabiatz, se sabiatz, justament, justament, vòle saupre. Es una causa terribla, terribla. Una causa terribla? Un crime, alòr? Oh, jamai ausarai vos lo dire. Oh, malurós. Es afrós, afrós. Oh, li pauri marrits. Li pauri marrits? Mai son toti mòrts? Oh, mai pire qu'aquò. Mai pire qu'aquò? Ben mai pire. Mai me fas paur, Naís, de qué i a, de qu'es arribat? Mai Parpelets, tot es partit d'aquela botilha de pecat qu'aviáu aducha per purjar lo sang di pichòts. Oh, malerosa, lis T'auràs empoisonat. Ò, sarà qu'aquò. Mai de qué sarà? Diga lèu, aqueli pecats. Ò. E ben, lo sabes coma ieu, parpèl, que i a ren de milhor per purjar lo sang di pichòts que de i donar una purja au printemps. Ò, me sariá milhor encara de li menar a l'òme di vèrmes. Ò, l'òme di vèrmes. Es una bòna causa, vos lo reconeisse volontiers. Mai una pichòta purja de vodú, e ben, es coma d'òli per un lume. Ò, mai aqueli pecats, Anaïs. Aqueli pecats, es pas una purja? Fai vomir! E ben, justament! I a ren de tau parelh per te lavar lo sang de toti li salopariás. Ah, tè! Ai conegut l'an passat una fema que ren qu'emé di pecats s'es sempre sauvada de toti si malandras. Alòr me siáu pensada que per mi nebots. Ah, tè, parlem un pauc de ti nebots, de qué s'es passat? Vos disiáu, parpèl, que aviáu adut una botilha de pecats per li purjar lo sang. Mai sabes coma son li pichòts. Ah. Subretot aqueli qu'es de veritables cifères e que sa maire pecaire li balha totjorn rason. Tot èra au mieu. Mai de qué volètz faire quand i a sa maire au mitan, que li dona tot, que li passa tota si volontat? Mai alòr, diga-me, aqueli pecats. Bota, s'èra estat de berlingòts, o ben de pegons, o ben encara, sabes, d'aqueli chichingòms aquí. E ben, podètz creire que se farián pas far pregar per durbir li bocas, li galavards. Vos aurián empassat aquò dins un viradieu. Mai una purja. E di pecats encara. Quenta comèdia! Tè, dejà l'an passat, per ne'n faire avalar un solet culhier, oh, mon Dieu! Sa maire a degut ne'n beure un culhier. E vò, per li faire veire qu'èra pas marrit. Mai vos lo creseguèron pas, eh? Ah, alòr, lo pepèi tanben ne'n deguèt prendre sa culhièra. E pièi ieu. Ah. E pièi lo factor que just passava aquí. Meme mi Zepelucha. Mi Zepelucha? Bon, avètz ben entendut, meme mi Zepelucha que venguèt aicí en entendent bramar coma un... De parpelets en campau. Purjavián tot lo vilatge per lis engramar. Bon, mai alòr, aquest an? Oh, aquest an, aqueli galavards, en fernant dins mi paniers per veire çò que i aviáu adut, ha! Aguèron lèu devistat ma botilha de pecats e comprés que sariá la purja d'aquest an. E son malins, sabètz, de coma de garrias. Tè, devinaretz jamai çò que se son imaginats de faire. Oh, te l'auràn esclapada? Ah ben, n'aurián acatat un autre, mai son mai fins qu'aquò, vos ai dit. Mai alòr, de qu'an fach? Ben, de qu'an fach, l'an usada d'una vie, pardí. E i auràn mes de limonada a la plaça. E basta, l'aguèsson fach, sariáu pas aquí en trin de bramar. Mai de qu'auràn mes? Me fas tremolar. Ah, me ne'n parletz pas, parpèl. Es inimaginable. E bota, li parents son sovent de grands copables quand vos laisson tot arnassar coma aquò a la portada dis enfants. Mai auràn pres de poison? Oh, mai s'èra qu'aquò. Mai de qué sarà? Coneisses pro ma sòrre, parpèl. Oh. Bon, sabes que son promier trabalh lo matin es d'anar quèrre lo jornau. E dau temps que lo cafè passa, fau que lo legigue. E, sautorèn, s'acontenta pas de la promiera paja, di gròssi letras o dis imatges que i a darrier. Non, non, fau que coneisse tot. Ah, es pas coma d'uni que an mai de cervèla. Non, non, ela a ges de temps de rèsta, mai te repassa una rega après l'autra aquí. Alòr, n'i a de causas. I a la politica, i a lis accidents, i a li volurs, i a lis assassins, i a li mòrts, enfin, toti li rubricas de toti li vilatges. E pièi encara, lis espòrts, li buòus, Bibiòt. Lo marcat, enfin, tot, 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 tot. Ah, e li pichòtis anóncias. Oh. Toti li pichòtis anóncias, tant lis autòs a vendre que li maridatges, tè ben. Es d'aqueli gents, aquò, que vos legís un jornau fin qu'is èrnian. Lis èrnian? Dai, vò. Sabes, aqueli dessins a la darniera paja, monte l'òme, un òme emé son ventre largescat que diriás, te diriás un uòu de boscatier. E vò, mai s'aquò èra qu'aquò, sariá ren. Solament ma sòrre, pecaire, tre que vei una reclama, un anonci, quicòm se ditz: Ah, fau que la fase. Ah, alòrs aquí te comanda aquò, te lo fai venir, te, mon paure parpèl, te porrián montar un bazar e una farmacia, ren qu'emé lis articles e li potitei que s'es fach mandar per n'aguer legit la reclama dins lo jornau. Mai aqueli pecats! Ah, i arribe, parpèl, i arribe. Dins ma botiga di pecats. Bon. Ben, mi cal aver de nebots, de nebots. Se son imaginats de vuejar una autra botiga qu'avián destoscada aquí, descubrir un fons dau placard e que sentiá lo mèu. E bon, l'an tastada, e lo gost i aviá plan segur, alòrs, ben. Mai podián s'empoisonar, mé de qu'èra? Ma sòrre Zeta, benlèu, lo sabes pas. Me parles plus, me parles plus de ta sòrre Zeta, parla-me d'aquela botiga di pecats. De qué i an mes dedins? Ma sòrre Zeta, vos disiáu, comença de pèrdre si chivus. Oh, alòrs s'èra fach venir una menèstra per se li faire repossar. E es aquela botiga que mi galavard de nebots se son imaginats de metre a la plaça de li pecats. Oh, mai podián s'empoisonar! Mai avètz pas encara finit emé vòste poison? E l'an begut? Ai, las, bon, l'an begut. E se son pas empoisonats? Non, se son pas empoisonats. Ah! Mai alòrs, alòrs, de qué i es arribat? Eh? Mon Dieu, una causa orribla! Orribla, orribla! Ve, assetatz-vos, anatz veire. Es li pichòts, aquò? Ah, vos li presente, tè. Veicí Goethe, veicí Tetina, eh? E veicí la pichòta Dina. Oh. Son pas bèus? Oh, oh, mai de qu'es aquela barba? Oh, mai de qu'es aquela barba? Ah, aquò, parpèl. Oh. Aquò es l'efèct de la menèstra de Zeta. Oh. N'an talament begut que li peus se son mes a créisser que s'arrestan plus. Oh, es li pichòts de Zeta, aquò! Son pas galants? Oh, li auriáu pas reconegut. Eh, fai pas pietat, una causa parièra. Oh, ben, despassa l'imaginacion. E s'èra qu'aquò. E de qué i aurà mai? Oh, se vesiatz ma sòrre Zeta. Ah! Zeta tanben la barba. Ah non! La barba non! Non! Es mai pire qu'aquò! Ah! Oh, me fas paur, Naís! Oh, ben oui. De qu'a Zeta? Ah! Quora a vist si pichòts que la barba i possava, ben, lo còr i a mancat. Oh, mai te mancariá ben. E lo pepei? Ah, lo pepei? Ben, lo pepei tanben se tròba mau. Ah, i a ren d'estonant. Alòrs? Alòrs? Alòrs, tre qu'a agut reconeissença, ma sòrre, es anada au placard Bon. Bon, mas per porgir una gota au papèi. Bon. E tanben daverar una fiòla per ela. E per se remontar, mai èra talament desmemoriada, sabiá talament plus çò que fasiá, qu'a daverat de botilhas aquí coma aquò, sensa regardar çò qu'èra. E emé lo pepèi se son empassats aquò darnier la garganta d'un solet còp. Oh, mai podián s'empoisonar! Non, i avètz pas encara finit? Emé vòste poison? Non, se son pas empoisonats. E atau, eh? S'èra estat de poison! Mai èra pas de poison! Mai alòr de qu'èra? Zeta aviá fach venir una fiòla d'ormona per la pichòta Dina, qu'es pron en retard per son atge. E ne'n balhava de gotas chasque matin, coma un pichòt degot per la faire grandir. E ma Zeta, ela, a begut tota la botilha. Oh! Mai podiá s'empoisonar! Oh, e tota la botilha, dins qu'un còp. Alòr? Alòr? Alòr, de qué i es arrivat? Ah, ben, ben, ben. Oh, mon Dieu. Zeta! Pòs venir, vai, n'agues pas paur, es pas pelet, i ai tot dit. Allez, vai, vene, vene, agues pas paur, vai. Allez, davala. Alòr, Zeta, de qué i es arrivat? Oh, s'es mesa a grandir coma una pibola. Ve. Coma una pibola? Bon, arribe pas, vai, vau la cercar, vau la cercar sus mon sac. Alòr, arribe. Mai es Zeta aquò? La presenta! Oh! Ansin, es tu, Zeta? Oh, mai ma paura pichòta, mai as ben grandit! S'arrèsta plus de créisser! Oh. Bernard non mai poguèt d'estabilitat. Oh, t'auriáu pas conegut, ve. Alòr, siás pas galant? Oh, oh, oh. Li pichòts, emé una barba de sapon, la maire qu'a 10 pans d'autor, qui es lo pepèi. Lo pepèi? L'oblidave. Ah, a tanben grandit? Ah, non, non, pas la mema familha, quand même. Mai de qu'as pres? Pas de poison, au mens? Oh, i siás mai! Èra una fiòla d'ormona per rajovenir. E bon, es Zeta que ne'n preniá, te ve, me ne rapèle plus, que ne'n preniá. Si, tres gotas per setmana. Tres gotas per setmana. Tres gotas. E lo pepèi aurà begut tot d'un còp? Tota la botilha, fins au darnier degot. Oh, podiá s'empoisonar. Oh, i siás mai! Tota la botilha. Mai alòr, de qué i es arrivat? E ben. De qué i es arrivat? E ben, e ben, e ben, anatz veire. Anatz veire, vau lo cercar. Es lo pepèi, aquò! Vos lo presente. Oh! Segur, l'auriá pas reconegut. Es lo brave papet. Mon Dieu, coma a chanjat! Riscave pas de lo reconéisser. Es lo brave papet. Oh, arre, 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 arre. Vaquí mon tenencian, parpèla. Vaquí mon tenencian. Per çò qu'aqueli tres marrits pichòts an pas vougut prendre un culhièr de pecat. Vesètz lo tablèu? Eh? Li tres pichòts, gines coma li bessons, emb una barba de dos pans de lòng, la maire que sembla una cagadoira, e lo pepèi, lo pepèi que recomença de pissar au lièch. Vaquí. Vos li presente, sián pas bèus? E voudriatz que laissèsse sortir tot aqueu bèu monde aquí? Mai non rèsta plus que de montar un cirque, de qué ne'n pensatz? E tot aquò per de qué? Per çò qu'aqueli tres marrits pichòts an pas vougut prendre sa còrda. Oh, ben, emé lis enfants terribles, parpèla, vos n'arriba totjorn encara una. Mai tanben, aquela, me sembla que compta, eh? Parpèla, de qué ne'n disètz d'aquela? Ah, segur qu'aquela compta per una. E l'òm pòu tirar lo ridèu, eh?